Fruktífero ta ku awe tambe m'a siña hopi kos di lokual kiko mi no tabata sa. Por ehèmpel, mi no tabata sa ku tabata tin 72 òf ta 27% di nos poblashon ku ta ku eigenlijk pa 2020, 2050 ta bai ta un triplifiká eigenlijk. I esei ta algu hopi hopi importante ku m'a komprondé tambe di señor Otmar ku eigenlijk ku tambe e parti di maneho di nos grandinan ku eyfo tampoko tin mas o menos un 19.000 hende ku nan no sa kiko ta pasando ku nan na kas. Dus eseinan ta hendenan ku ta bou di radar ku ta ku eigenlijk niun hende no sa si nan ta nan tin nan sa ku e yunan ta bai traha i laga e mayor na kas. Esei ami mes tambe sa, foral na San Nicolas tin tin un par ku mi sa e yunan ta bai traha i laga e mayor na kas henter dia su so. I esakinan ta kosnan ku en bèrdat nos mester bai wak mas detayadamente i pone un sorto di enfoke riba e hendenan aki pa nos por wak kon komunidat mes por yuda i tambe desnoods gobièrnu tambe por yuda pa e hendenan aki no mester kai den un isolashon, pasobra bo mes sa kiko ta pasa ku isolashon. Isolashon ta ta trese ku mes su mes ku depreshon, ok. Depreshon ta bin ta ora bo kai den depreshon bo ta haña bo mes un malesa i asina kinan kosnan por sigui desaroyá nan mes i bo ta mira tambe e parti di remedi ku e hendenan akinan ta bai hañando. Ku ora nan kai den depreshon, bo kuminsá ku antidepresivo, despues bo ta bai over na ansiedat. Hopi biahe nan ki tambe tin ansiedat, ata nan ta bin ku otro sorto di remedi ariba dje. I tambe tin biaha bo ta haña nan den doló, tambe otro remedi mas. I kòrda bon e tres remedinan aki kaba. Si bo no sa kon por usa nan, bo ta bai haña ku e hendenan aki nan ta bira adikto. Dus asina ki nos ta krea poko poko adikshonnan den nos komunidat.